And to join us to yarn this matter on top of telephone, na Akpogo KP Ediogo, wey be radio, TV program presenter, plus ogbonge voiceover artist. Akpogo, I dey hail you o. KP. Hello, my sister. Good evening o. I dey hail you well, well. How you go take react to this lift of lockdown and how people dey take come out now? How you see every? My sister, well, I happy say the thing dey, you know, the ease dey small, small, but the way wey I dey see some kind pictures wey I see today, fear grip me, I no lie you o. Okay. Even though say me sef na house I dey o, but I look the matter, I say, e be like say Nigerians no dey understand wetin dem dey call social distancing. E be like say this COVID-19 to them, be like say na dream, e be like say e no dey real o. So I no know wetin government go fit do to help us, make dem fit sensitize or this Nigerians, make dem fit follow dem talk say, look, these people, social distancing is dey very, very important for una. If una want get what dem dey call am, long life, if una no want make this COVID-19 enter una body, touch una family, or touch you una sef wey dey enter road, dey comot house go work, make una take am easy. Make una take this thing serious, because the thing no dey funny. I mean, how many people don die? How many people don die for this matter? You know, look our health workers, they don too try. Na every day I dey pray for them. Make God just continue to bless them, because this work wey they dey do, e no easy o. Okay. E no easy. At all, at all. So, KP, wetin you dey try talk now na be say make everybody use brain, understand as this lift wey dem take do to take remove this thing dey. So make people just use brain. Even if dem say make everybody take come outside, come still see wetin dem go fit do. Okay, so wetin you feel say people go suppose fit do by themselves so that dem go fit use brain by themselves, take help themselves, even as they allow them to come outside? My sister, thank you for that question. Now, government don tell us say if you go come out, make sure say you get your face mask. Okay. Make sure say you get your sanitizer for hand. Make sure say you get place where you go take dey wash your hand every time when you touch, you know, when maybe you touch stairs or you touch person mistakenly or one thing, one thing. You understand? Just make sure say you get these guidelines. You do these things wey dem say make you do, because na for your own health, you know, your own health care. Na for your own sake. Na to protect us, na to protect our family. You understand? So everybody, make dem just adhere to this thing wey government say make we do. Wear face mask, e no go kill you. Okay. Carry sanitizer, follow body. Wash your hand regularly. You know, and e go better for all of us. Okay, so now as people don come outside and the transportation still, some people still dey gree to carry like six passengers. Some people say, ah, no, the money no go complete. Wetin you feel about this one? Wetin you feel say government suppose tell these people? Say even as they tell them say make dem reduce this thing, whether they go fit add money for them, or how you think say dem suppose fit manage this matter? My sister, even if say government go fit add money for them, that one go good. Okay. But make dem no dey look, dey think say, ah, government just want make dem dey, you know, carry only few people. They dey think about their hunger. This one no be hunger matter o. At least person wey dey hungry, as you still dey alive, you get hope say you go chop now. Okay. So even if say you no go make all the money wey you wan make one day for one day, you go take am easy, you go calm down, carry few people. The number wey government say make una dey carry for inside motor, carry those ones. No fear nothing. Okay. You understand? Because as the day dey, I mean, today now, we hear say the number don increase again. And that one no be funny thing. Because we want make everybody dey alive. At least make we dey alive dey see tomorrow. So wetin we suppose do now for ourselves, make all of us sit down do am. Nothing dey. The small money wey you make today, you go fit make more tomorrow. Abi na? How you see am? Na so, my sister. You too much. Thank you for your time, and KP, thank you so much. Say you come add inside, I mean, all this information wey you add for our ogbonge news. You too much. Make you get better day. You too, my sister.